3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, sa re ga ma pa da ni sa ni ga ma pa da re sa re ga ma pa da ni sa ni da ma ga re sa re ga ma pa da ni sa ni sa re sa ni da ma ga re sa re ga sa re ga ma re ga re ga ma pa da ma ga pa da ni pa ni pa da ni sa ni da ni sa re sa ni sa re ga sa re ga sa re sa ni sa re sa ni pa ma ni sa ni da pa da ni pa ni pa